Nyob zoo rau nej sawv daws. Ntawm no kuv yuav los piav ib tug hluas nkauj thiab ib tug hluas nraug nkawd zaj dab neeg. Nkawd zaj neej neeg yom, tsis yog dab neeg, neej neeg nyuam qhuav dhau tsis ntev no xwb os. Thaum 2016, 17 ntawd, 16 17 ntawd muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj Hnub, tus hluas nraug lub npe hu ua Tub. Xyov yuav piav li cas mus ua ntej ne. Ces nkawd txawm sib paub sib tham nyob rau zaum ntawd. Nkawd tau tuaj mus noj peb caug ua ke ib zaug rau hauv ib lub zos. Tuaj mus noj peb caug zaum ntawd, Tub tau tuaj mus ntsib Nkauj Hnub, Nkauj Hnub thiab Tub, Tub kuj yog tus neeg zoo nkauj, Nkauj Hnub kuj yog tus neeg zoo, tsis yog hais yuam kev lawm. Nkauj Hnub yog tus neeg zoo nkauj, ho Tub kuj yog tus neeg zoo nraug ib yam thiab, nkawd kuj sib nyiam thiab. Ces nkawd kuj tau sib tham los tsis tau ntev, tom qab txog tau thaum xaus pob lawm ces nkawd kuj tau sib tham sib nyiam. Nkawd tau hais tias tom qab txog lwm lub xyoo tshiab ces nkawd yuav sib yuav, tag lub xyoo ntawd lawm ces lwm lub xyoo tshiab nkawd yuav sib yuav. Tab sis mas Tub yog ib tug neeg yug los nyob rau ncaj tsev neeg nplua nuj. Nkauj Hnub yug los ncaj rau tsev neeg txom nyem vim Nkauj Hnub lub neej txom nyem heev. Ces Tub txawm raug kawm tsis ntev ntawd Tub txawm raug kawm, Tub txawm raug Tub niam thiab Tub txiv nkawd xa Tub mus kawm nyob rau puag pem lawv hais tias Phum Xab Vam no yom, tsuas peb kawm puag pem lawm. Ho Hnub ces Hnub tau nyob tsev xwb, Hnub tsis tau ua dab tsi li ces Hnub pem kawm ua tas luaj na. Ces pem kawm ua tas luaj ces txhua zaus Hnub los, Tub los Tub kuj los saib Hnub thiab txhua txhua as thiv na. Tab sis mas qhov Hnub tsis tshua ntseeg siab ces vim yog Tub tsis tshua hu xov tooj, tsis tshua xev rau Nkauj Hnub ces Nkauj Hnub thiaj muaj ntsis tu siab qhov no. Raws li qhov lawv piav rau kuv, ho Tub ces nws kuj mus tau lub neej lom zem, tab sis Nkauj Hnub yeej muaj ib lub siab ntseeg hais tias Tub yeej yuav tsum hlub Nkauj Hnub tiag xwb, vim hais tias Nkauj Hnub thiab Tub nkawd kuj sib hlub heev yom, nkawd sib hlub heev os. Nkawd lub neej no nkawd yeej sib hlub heev ces tsuas yog hais tias tsis tau sib yuav xwb. Tub mus kawm tau tsis ntev ces Tub rov qab los, los Nkauj Hnub yeej tseem niaj hnub nyob tos. Muaj ib hnub Nkauj Hnub nco nco Tub, Nkauj Hnub hu xov tooj rau Tub ua cas Tub tsis teb Tub lub xov tooj li. Nkauj Hnub tsis paub tias xyov Nkauj Hnub mus ua dab tsi lawm, Nkauj Hnub tsis paub tias xyov Tub mus ua dab tsi lawm. Tab sis mas Tub nws yog tus neeg kawm ntawv ces nws tsis nyob li Nkauj Hnub ces Tub tsis paub hais tias Nkauj Hnub nco los tsis nco Tub yom. Tab sis mas Nkauj Hnub ntawm Nkauj Hnub ces nco Tub heev. Nkauj Hnub xav li cas xav npaum cas los tsuas paub tias nws mus deb deb lawm xwb, tau saib daim duab, tau saib hauv lub xov tooj xwb. Nws ua tsis tau cas yom, ces tsis ntev ntawd tau vas xaum vas thiv ces Tub kuj los tsev thiab mas, Tub kuj los tsev los saib Nkauj Hnub, saib Tub niam Tub txiv. Ces Tub kuj rov qab mus lawm thiab. Tub mus kawm ntawv dua, mus kawm tau ib lub hlis ntau xwb ces Tub raug mus hauj lwm nyob rau hauv Phum Xab Vam kiag yom. Ces Nkauj Hnub hais tias, Tub hais tias kom Nkauj Hnub kav tsij ua siab ntev nyob tos, tab sis Nkauj Hnub yeej nyob tos kawg kiag lawm. Txog lub caij xeem ntawv tag, Nkauj Hnub tau mus kawm ntawv nyob rau pem thiab, tau mus kawm phwj nyob rau pem thiab. Ces Tub nws niaj hnub mus hauj lwm thaum Nkauj Hnub thiab Tub nkawd mus nyob ua ke rau pem ces Nkauj Hnub kuj hlub Tub yam nkaus li Nkauj Hnub tus txiv, ho Tub los kuj hlub Nkauj Hnub thiab. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub cas Nkauj Hnub pais saib Tub, saib txog hauv Tub lub xov tooj ua cas muaj ib co hluas nkauj xev coob coob tuaj Tub, muaj ib tug hluas nkauj nws nrog Tub lawv kawm ntawv ua ke nyob rau hauv lawv lub hoo hias thaum Tub tseem mus kawm. Nkauj Hnub twb saib lawm, twb noog Tub los Tub hais tias yog Tub lawv cov phooj ywg xwb. Tab sis mas saib saib los mus txog kawg twb tsis yog ces Nkauj Hnub kuj tsis hais cas thiab yom. Nkauj Hnub twb tsis hais cas thiab ces Nkauj Hnub kuj tsum lawm thiab. Tsis ntev ntawd Nkauj Hnub tau rov qab los tsev, zaum los tsev ntawd Nkauj Hnub kuj nrog tub los tsev ua ke thiab. Nyias los saib nyias niam nyias txiv nram tsev no rov qab mus ces nkawd mus txog ces sib phim qhov tias cas es tu siab dub luaj, tub twb tham muaj nws ib leeg xwb, nws twb ntseeg siab rau tub los cas tub tseem ua tau li ntawd thiab. Tub lub siab dub heev li, tub tsis hlub Nkauj Hnub. Tsis paub tias thaum ntej yog tub hlub los tsis hlub, tab sis thaum tub paub tus hluas nkauj los ces tub tsis hlub tub tus hluas nkauj ntawd li lawm. Tub tsis hlub Nkauj Hnub li lawm, tub hlub tub tus hluas nkauj tshiab lawm xwb. Zoo yam li ob lub xov tooj, ib lub tshiab ib lub qub, ces tub tsuas yog siv lub tshiab ntau lawm xwb, lub qub ces muab yug pov tseg lawm. Kuj yog hais tias nws muab tso nws tsis siv lawm yom. Ces nws pheej ua li ntawd na, ces Nkauj Hnub kuj tu siab heev, tu siab heev. Nkauj Hnub yeej qhia kiag tias nkawd yeej sib hlub, Nkauj Hnub thiab tub nkawd yeej sib hlub yam li ib niam txiv lawm, tab sis tsuas yog tsis tau sib yuav xwb. Lub neej no cas thiaj txawj nyuaj siab. Tub muaj ib hnub Nkauj Hnub tau pas hais rau tub hais tias, cas tub tsis mloog Nkauj Hnub hais li, twb tias tos xyoo tshiab ces nkawd sib yuav xwb, ua cas txog xyoo tshiab los tsis txawj sib yuav li. Tab tom yuav txog xyoo tshiab los tam sim ntawd Nkauj Hnub yuav los tsev tiag tiag, cas es nyob nyob muaj ib hnub Nkauj Hnub tau mus saib tub nram tsev, cas es tub lawv rov los tau hais rau Nkauj Hnub hais tias, peb tus aub twb yog coj hluas nkauj coj los saib tsev, tab sis kuv tsis ntseeg, kuv kuj paub tias nws tham hluas nkauj lawm. Ua txog kawg tus hluas nkauj kuv hais tias yog nws qhia kuv tias yog nws tus phooj ywg ntawd yog nws tus hluas nkauj yom. Nws kuj hais li ntawd rau kuv ces rov los kuj hais ntawd kuv tab sis kuv tsis ntseeg, kuv kuj xav hais tias tej zaum qhov ntawd nws lam dag xwb, vim tias kuv ntseeg nws tshiab yom. Cas nyob rau tag kis ntawd hnub ntawd yog vas xaum ua cas nws sawv ntxov ntxov coj los ua tshais noj. Nkauj Hnub hu mus nws tsis teb. Tag ntawd ces Nkauj Hnub tseem sau ntawv rau nws hais tias, txhais dab tsi koj ho tsis teb kuv, es ua li cas koj yuav mus dab tsi? Tub tau hais rau Nkauj Hnub hais tias, tsis mus dab tsi os, twb yog hnub no yuav nrog tus aib mus noj nqaij puag tom lawv xwb. Tau hais li ntawd los Nkauj Hnub kuj tsis ntseeg vim tias Nkauj Hnub twb xub hnov ua ntej cov lawv hais lawm ces Nkauj Hnub kuj hu tas li los nws tsis kav teb li thiab. Ces nws maj nws tau npaj nws tus kheej, tu nws cov khaub ncaws, ces nws tau caij lus cawv los mus tsev lawm ces kuv los kuv kuj tsis xav li cas tab sis mob siab heev, yeej hais tias mob siab heev, Nkauj Hnub yeej mob siab heev. Nkauj Hnub mob siab heev, Nkauj Hnub xav kom nws txhob ua li ntawd tab sis thaum ntawd nws ua li ntawd tau rau Nkauj Hnub ces Nkauj Hnub yeej tu siab kiag zaum ntawd. Nkauj Hnub hu npaum cas los yeej tsis teb, ib hnub ntawd Nkauj Hnub tsis noj mov, yeej hu tas li tas li rau nws. Thaum nws sawv kev los mus tsev yog 8 moos ces Nkauj Hnub xav hais tias yog tias yeej tej zaum nws yeej yog los coj nws tus hluas nkauj los saib tsev tiag tiag los ua si tiag tiag ces txog kiag thaum pab mas li 9 moos los 10 moos ntawd, 9 moos ntawd yog tias los yog 30 tawm nas this ntawd nws los txog tom nws tus hluas nkauj lawm ces Nkauj Hnub rov qab hu nws dua ces hu nws dua ces nws tsis teb thiab ces hu heev heev ces nws tus hluas nkauj thiaj teb ces Nkauj Hnub thiaj paub hais tias nws coj hluas nkauj los saib tsev tiag tiag. Ces nws tau mob siab heev, Nkauj Hnub tau mob siab heev, Nkauj Hnub chim siab heev thaum ntawd ces qhov ciaj qhov tuag sib npaug zos. Tab sis mas Nkauj Hnub tsis muaj peev xwm nws yuav ua tau cas rau nws tus kheej yom. Nkauj Hnub ua tsis tau li cas rau nws tus kheej. Ces nws hnub ntawd nws kuj coj hluas nkauj los saib tsev, los ua si nyob tau ntau qhov. Nkauj Hnub tsuas nyob ntsia hu ib hnub tsis teb, los tsev ib hnub 6 moos mam los txog ntawm tsev. Nkauj Hnub twb hu nws tsis teb li cas tsaus ntuj ntawd nws rov qab hu tuaj hais tias nws twb los txog tsev lawm. Nws tsuas hu tuaj qhia li ntawd rau Nkauj Hnub tab sis mas Nkauj Hnub tu siab heev. Nkauj Hnub txiav siab kiag zaum ntawd Nkauj Hnub tsis paub hais cas nws vim tias Nws ua tau li ntawd rau Nkauj Hnub, Nkauj Hnub mob siab heev. Ho nyob ntawm nws tus hluas nkauj ces kawm ntawv nyob nrog lawv lub hoo yees ua ke, nkawd kuj sib tham lawm, tab sis nws tsis kam qhia tiag tiag rau Nkauj Hnub. Tsis tas hmo ntawd nws tus hluas nkauj pw hauv lawv tsev los xyov pw qhov twg Nkauj Hnub tsis paub thiab yom. Tab sis sawv ntxov tag kis nws nrog nws niam nws txiv, nws nrog nws niam thiab nws tus hluas nkauj lawv pais ua si tas laj ciam teb, tsis paub tias nws niam puas pom tus hluas nkauj na yom. Tab sis mas nws nyob li ntawm lawv cov duab Nkauj Hnub saib ces Nkauj Hnub paub yom. Ces hnub ntawd Nkauj Hnub nkawd, Nkauj Hnub tsis noj mov ib hnub, tag nrho ob hnub vas ntxaus vas nthiv Nkauj Hnub tsis noj mov vim tias txhawj thiab hlub nws thiab nco nws heev, tab sis mas hu nws npaum cas los nws tsis teb, quaj li quaj xwb, ua li cas los xav rawv tib qho tias yuav tuag, tab sis mas tuag tsis tau, lawv tsis hlub yus tuag tsis tau. Li hais kiag ntawd, tag ntawd ces hnub ntawd hnub vas nthiv nkawd pw ib hmos tas zog ces hnub vas nthiv nkawd pais tas laj ciam teb, pab mam li 2 moos 3 moos nkawd ces tub thiab tub tus hluas nkauj tshiab nkawd rov qab tuaj yom, rov qab tuaj ces tuaj txog ces tsaus ntuj ces Nkauj Hnub tau mus nrog tub, Nkauj Hnub tau mus hais tias ua cas tub ho ua tau li ntawd rau Nkauj Hnub ces tub kuj tsis paub teb cas. Tub kuj tias tub tsis ua cas, tsuas yog hais tias mus nram tsev xwb. Los Nkauj Hnub tias cas mus tsev xwb ho tsis qhia, yuav npaj tshais noj ntxov ua luaj li thiab. Nkauj Hnub kuj zam txim tau rau nws thiab yom, zam txim tau rau nws thiab tab sis mas thaum zam txim ntawd Nkauj Hnub yeej muaj qhov txiav siab, yeej hais tsis tau li cas rau nws, vim tias mob siab heev. Nkauj Hnub tau mus nrog nws nyob ib tag zus thaum nws mus hauj lwm los txog ntawd thiab. Ib tsaus ntuj nws rov qab tuaj tos Nkauj Hnub nkawd pais noj mov nyob rau tim ib lub, noj pib ua si yom, noj pib ua si tim ib lub hab me me ais, nkawd kuj tau sib tham thiab. Nkauj Hnub tau nug nws tias nws puas hlub Nkauj Hnub tiag tiag los nws tsis teb, nws tau hais tias ua neej tsis pov tom ntej, hlub tus twg los yeej tau, nyob ntawm yus txaus siab hlub xwb. Nws kuj tau teb li ntawd thiab nws kuj tau hais rau Nkauj Hnub hais tias, tub tau hais rau Nkauj Hnub hais tias kom muaj tus tshiab los kav tsij tham, txhob ntseeg siab tag tag thiaj tsis mob mob siab. Nkauj Hnub kuj tau hais rau nws tias muaj tus tshiab los yeej tsis tham, tiam nim no twb hlub koj xwb, twb muaj tag nrho txhua tsav txhua yam rau koj, tseem yuav tham leej twg ntxiv thiab los ua cas nws nws tseem ua tau ntawd rau Nkauj Hnub. Ces Nkauj Hnub nkawd noj tag ntawd los mus them nyiaj tas los mus tsev, los mus tsev ces xa Nkauj Hnub los mus tsev, nws pais nram tsev lawm. Nkauj Hnub los txog tsev Nkauj Hnub tau sau ntawv hais tias Nkauj Hnub tau muab nws tus lab hav xov tooj uas ev los rau Nkauj Hnub lub xov tooj. Nkauj Hnub tau xev rau nws tus hluas nkauj, muab nws tus npawb tab rau Nkauj Hnub lub xov tooj. Nkauj Hnub tau xev rau nws tus hluas nkauj hais tias kom xa nws tus hluas nkauj nkawd li duab yom, vim xav yog tias yog kuv yog nws tus hluas nraug, kuv tias xa cov duab hnub ib ntawd wb pais ua si rau kuv no yom. Ces nws hais tias es koj, kuv twb tsis muaj lawm, koj thiaj muaj xwb. Kuv hais tias twb yog kuv muab lwm tag lawm, muaj tsawg daim los xa tsawg daim no ces nws xa rau kuv yom, nws xa rau Nkauj Hnub pom, xa rau Nkauj Hnub saib, cas ntau li ntau xwb, ua si txhua txhua qhov chaw yeej tau mus tag li. Nkauj Hnub tu siab hais tias cas ua neeg nyob txiv neej thiaj txawj siab phem ua luaj, cas nws tseem ua tau ntawd thiab. Thaum ntawd Nkauj Hnub lub siab ces mob yuav tawg li lawm. Nkauj Hnub twb xav tuag kiag tam sim ntawd tab sis Nkauj Hnub ua tsis tau cas. Ces tub ho hu tuaj rau Nkauj Hnub hais tias puas yog Nkauj Hnub muab tub lub xov tooj xev li cas lawm, ua cas tub nkag tsis laib tub lub WhatsApp. Ces tub kuj saib tus npawb tshiab, tub tau xev npawb tshiab tuaj rau Nkauj Hnub, xev rau tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv kuj mam qhia hais tias twb yog kuv muab rau kuv lub lawm, vim hais tias tub siab dub dub kuv tau ua li ntawd kuv thiaj paub tub lub siab. Ces thaum kuv tau ua li ntawd tag lawm ua cas kuv tseem tau paub tub lub siab phem tiag tiag. Tsis ntev tom qab ntawd xwb tub cia li tsis tuaj nrhiav kuv lawm, tsis hu kuv. Ces kuv tau paub tias tus ua nkauj nkawd sib tham zoo heev, ces kuv kuj tu siab zuj zus txias siab zuj zus mus lawm xwb. Ces Nkauj Hnub kuj tsis mus nrhiav Tub ntxiv lawm vim hais tias tu siab Tub heev. Nkauj Hnub thiaj ua ib siab tso kiag Tub mus. Nyob nyob muaj ib hnub tom qab Tub tuaj nqa khoom tim Nkauj Hnub, Nkauj Hnub kuj tsis paub hais cas thiab vim tias Nkauj Hnub nws tu siab heev, nws tau hu rau Nkauj Hnub hais tias nws tuaj nqa nws li khoom no, Nkauj Hnub yeej kam. Nkauj Hnub tias tuaj nqa lawm mas. Hnub ntawd nws tuaj txog Nkauj Hnub nyob hauv tsev xwb, ua cas nyob nyob nws tuaj txog nrog Nkauj Hnub tham tham, Nkauj Hnub muab lub xov tooj rau nws tag, ua cas muab nws li khoom rau nws tag, ua cas nws lub xov tooj nrov nrov, nws tus hluas nkauj hu rau nws. Nws tus hluas nkauj hu rau Tub hais tias, Tub, koj ua dab tsi os, tsam no koj puas tau noj su na? Ces Tub kuj hais tias, Tsis tau noj, kuv tseem tuaj nqa khoom tim lawv lawm, tim tus muam lawm, ib chim kuv mam los, kuv los kuv mam hu koj. Ua cas puag tim thaum Tub lub xov tooj nrov ntawd, Nkauj Hnub lub xov tooj ho nrov ib yam thiab. Nkauj Hnub kuj tseem tau txais nws lub xov tooj hais tias, Yog leej twg os? Lawv kuj tau hais tias, Yog cov neeg hu tshiab tuaj, hu tshiab tuaj. Ces Nkauj Hnub kuj tsis tham, Nkauj Hnub kuj muab tua cia. Ces tom qab zog ntawd ces nws tau mus tsev, ces nws tsis hais ib los li cas rau Nkauj Hnub. Nkauj Hnub muab xav los txog Nkauj Hnub tu siab heev vim li cas, vim tias lawv twb muaj tus zoo lawm, ces Nkauj Hnub txiav txim siab tso nws mus, ces thiaj tso nws mus lawm. Yog neej neeg no kuv muab piav los xaus li no xwb os. Yog tias vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nkag siab txog txoj kev hlub zoo li no. Tej zaum tus piav los yuav nkag siab tias leej twg txoj kev hlub, ho tus mloog los tej zaum yeej yuav nkag siab tias yog leej twg txoj kev hlub thiab. Ua tsaug ntau ntau os, tu siab heev na.